tehe. Minä olen puukko ja mä kutsun sind jalutuskäigule oma metsa. Tule ja vaatame, mida me yhdessä koos mähkame. Kõige rohkem armastan ma metsi, mis on jäetud ise enda, see tähendab looduse hooleks. Sellises metsas võib mets vint laulda, siit metsast ei tohi võtta mitte üks pirudik. Ometi vajame me ise ka puitu ja kuskilt metsast peame me seda saama. Selleks oleme me õppinud siin Pokumaal metsa kasutama nii, et selle ilu alles jääks.